I gdje ste ljudi, evo nas u još jednoj sezoni Minecrafta, pošto igra mi se baš Minecraft i hoću da ga igram zbog vas. Odlučio sam da odigram još jednu sezonu gdje ću probati da budem bolji. Da. Probat ću sad ovdje da preživim duže i tako te stvari, da imam više stvari. Tako. Sad ću malo u početku skupljati ova drva. Kao i obično. Svaki početak je dosadan. Kad skupljaju drva. Ja. Evo još ova drva i to je to. Tako. Ajde. Treba da uvedu da se malo brže osjeća. Ovce. Mogli bismo njih da prikoljemo. Daj. Ajde to. Imamo 3 vune za krevet. Krevetić. A pokupimo i ovo. Fuck. Ovo je baš dosta ovih sugarcane. Ne znam gdje da se nastanim. Na početak ću ovdje 2 kravice. Tu ja više kravica. Tako, evo ovdje ću sad u planini. Za početak. U planine. Jer tamo nema zime. Eto, stvari neće praviti mač. Sad ću ovako prokopati. Mogu bi da zarobim barem 2 krave. Ove 2. Tako. Sad kako ću ih? Fuck, neću uspjeti vjerovatno. Hoću. Je. Ovak smo ovo glupo napravili. Koga šiša? Imamo tu jednu kravu. Oduzmem ovog. Tako. Da posadim. Ne znam dokle ovo dolazi.
veze, ja ću ovako staviti. I nemam nešto puno sida. Tako je. Da sam da priučimo krave. Samo ovdje farmamo kabustone. Oooo. Uf. Tak. Da igram sam valjda 8-4. Da. Samo da kažem. Ovako, jednu kravu ću ostaviti. Ove ostale ću poubijati. Da bi imao nešto da hasam. Tako. Eto. Sad idemo da jedemo. Ovdje ćemo se nastaniti za početak. Malo da nasječemo drva. Tako. Da bi imali da napravimo čarkol. Tako. Da se odmah da počnem da pečem čarkol. Mislim da pečem drva. Da. Kako bi imao da nešto jedem. Ovo ide gore, valjda. Tako nešto. Jeste. Pa na noć. Mi ćemo ovako staviti. Napravit ćemo još jednu pećku. Tako da odmah ispečemo meso. To. Sad imamo. Da odmah ovo pojedem. Dobre. Ajde još. Dosta. Sad idemo da spavamo. Još, ne, ostavit ću. Moramo da štedimo. Ups. Ovo ne smo vjeramo. Pokupimo ovo. Napravimo baklje ovako. Samo da F2. F2. Da imamo dve slike. Da se ne izgubimo. 7 sekunda. Dobro. Da nasjećamo ovo drvo. Tako je.
To idemo. Ojoj. Koji fail. Pam. Daj sad ako umrem, neću prestati, odlučio sam. Ako umrem, neću prestati. Malo to glupo. Dobro. Slučajno mjesto shift ja kliknuo space. Da, baš sam jedan predrug. Mislim, nisi toliko daleko. Malo ovdje nafarmam ovih mesa. To. Tako, još. Ajde. Kako se mi odmah u letu. Ajmoš i ovako uspjeli. Dobro. Uspjeli smo. Ovamo. Koliko se ja sjećam. Ovamo. Okej, ovamo. Ko je lako. Kako je kad zakuca. Okej, ovamo. Ovamo. Gdje? Aha, ovamo. Okej. Dobro što smo uzeli koordinate. Ja znam od prilike. Mislim da 515. Malo smo se ovdje ubili. Nema veze. Napravimo čest. Jedan, šta će nam dva. Sad nema toliko uopšte, nema toliko toga. Mogu bi se malo kamenje da uzimam. Ajde još malo. Pa ćemo završiti epizodu. Tako. Samo malo da proširim ovo je moj bunker. Ako bi mogu tako da ga nazovem. I sad ne smijemo da umremo. Fuck. To. Mogli smo još jedan čas da bude lepše. To. I to. Mogu prevestim ovo tu i ove dva. Tu. Sad je bolje. 1, 2, 3, 4, 5. To.
I to je to ljudi za ovu epizodu. Mi se vidimo u sledećoj. Pozdrav!